Zoo siab na los ntsib nej sawv daws cov niam cov txiv, nrog rau cov uas phooj cov ywg nej txhua txhua leej txhua tus. Kuv uas zoo siab yog uas yuav los tham ob peb lo lus xa mus rau Lis Foom Xyooj uas yog Meej txiv ntxawm nyob rau sab Nyab Laj teb. Rau qhov uas Lis Foom Xyooj kuj uas tau hais ib sob lus tso rau saum huab saum cua tuaj mus rau peb cov tub huab tub cua thiab no ces kuv kuj pom tau hais tias cov niam cov txiv uas coob leej ntau tus uas lawv kuj tham raws li qhov uas lawv pom thiab lawv hnov lawm thiab. Ces yog li no, hnub no kuv uas ho yuav los tham raws li kuv uas xam pom thiab qhov kuv nkag siab xwb na. Ces kuv kuj vam thiab cia siab tias nej cov ua niam ua txiv, tsis hais cov phooj cov ywg sawv daws uas nej nyiam caum kuv mloog kuv tham, txawm hais tias kuv ho tham tau li cas los nej sawv daws ho zam txim pub rau kuv thiab. Vim rau qhov hais tias hnub no kuv pom hais tias uas Meej txiv ntxawm uas yog Lis Foom Xyooj no nws kuj hais tau ob peb lo lus ob peb nqe lus tuaj, ces zoo nkaus li uas tsis tshua haum kuv siab pes tsawg na, ces kuv uas thiaj li xav los tham vim rau qhov uas Meej txiv ntxawm Lis Foom Xyooj no nws pheej pom peb yog qhov phem xwb, nws yeej tsis pom qhov nws ua phem lossis yog tias nws ua uas tsis zoo na. Ces cov neeg zoo li no no mas peb yuav tau los qhuab qhia nws na. Ces yog li no kuv uas yuav muab ob peb lo lus ntawm no xa tuaj mus rau koj na Lis Foom Xyooj uas yog Meej txiv ntxawm na. Kuv hais rau koj, txhua txhua lo lus koj hais rau hauv no no mas koj yeej hais yuam kev tag nrho huv tib si na. Mas kuv hais rau koj hais tias yog hais tias kuv yog koj es koj yog kuv na, es yog ib tug neeg coj kwv coj tij coj plaub tsaws ntug, yog ib tug neeg kawm ntawv siab mas kuv hais rau koj hais tias kuv tsis tau los tham li os. Kuv tsis tau los hais txog cov tub huab tub cua li na. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas koj uas coj kwv coj tij coj plaub coj ntug, yog ib tug neeg paub tab lossis yog tias paub tsib to nrog, qhov siab qhov qis koj yeej paub li qhov koj hais lawm. Mas tsuas muaj tib qho hais tias koj hais tias ua tsaug na cov tub huab tub cua nej txhua txhua leej txhua tus zoo siab na. Hnub no kuv yog Meej txiv ntxawm ntag, kuv tawm tuaj rau saum huab saum cua no mas kuv zoo siab hais tias ua nej sawv daws tsaug os. Vim rau qhov hais tias nyob li tus me nyuam Meej no mas tuaj yuav uas tus nyab Maum Ci no puag tom teb chaws Nplog mas tej zaum nws yeej ua qee tsav qee yam yuam kev lawm, lossis hais tias nws ua tej qho tsis zoo lawm. Peb cov ua niam ua txiv peb txawm hais tias yuav qhuab yuav qhia yuav hais los peb yog niam yog txiv ces nws yeej ua qhov ncauj thawv tham rau peb xwb na. Ces yog li no nej cov tub huab tub cua, cov uas cov cem cov uas tsis cem lossis yog cov qhuab cov qhia los puav leej ua nej sawv daws tsaug na. Cem hlob cem yau, cem ntau cem tsawg los puav leej yog lus nyiaj lus kub ntag. Mas zoo tshaj plaws ces nej kav tsij yeej meem nrog cem nrog qhuab nrog qhia kom tus tub tus nyab no ho ua neeg txim txiaj, kom ua neeg khwv tau noj tau haus yav tom ntej kom tau los ua ib tug coj lossis yog ua ib tug niam tsev zoo rau peb tsev Hmoob Xyooj. Mas qhov no mas yog qhov zoo tshaj na. Tab sis kuv xav hais tias koj twb yog ib tug neeg paub tsib to nrog paub siab paub qis, yog ib tug uas kawm ntawv siab coj kwv coj tij li koj hais. Es ua li cas koj ho los hais lo lus hais tias kom hais rau peb cov tub huab tub cua kom peb yeej meem tsis txhob cem Meej thiab Ci nkawd ntxiv lawm no na. Mas raws li koj saib mas Meej thiab Ci nkawd tawm pes tsawg daim movie mas sawv daws cov tub huab tub cua no mas nyiam nyiam plaub tag zog mas muab nkawd tej movie rub coj mus hais ub hais no, hais phem hais zoo mas. Yog li ntawd mas koj yog Meej txiv ntxawm mas koj kuj tsis zoo siab lawm thiab ntag. Muab hais los ces yog peb cov tub huab tub cua no mas peb nyiam plaub dhau lawm. Mas yog li ntawd koj kuj yog ib tug neeg nyiam plaub thiab, yog hais tias lub vib nas this no mus rau yav tom ntej Koj los txwv los hais tsis pub leej twg hais, yog leej twg tseem hais ntxiv thiab, koj yuav nrog cov tub huab tub cua no hais plaub hais ntug no lawm, yog puas yog? Neeg ntse mas tsis tau hais li koj hais no, yog neeg ntse na. Kuv hais rau koj na, Lis Foom Xyooj na, Meej txiv ntxawm na, cov hais lus li koj hais no ces kuv hais rau koj tias ruam kawg kiag li lawm lauj. Kuv hais rau koj na, peb cov tub huab tub cua no kuv hais qhia kiag rau koj, peb txhua txhua tus tawm rau saum huab cua no ces puav leej yog tib co tsis tseem ceeb nkaus xwb os. Tib co tsis xam kha na, kwv tij twb tsis kam yuav lawm na, mus nyob qab choj xwb na. Txom nyem heev lauj. Yog hais tias koj hais li ntawd rau peb cov tub huab tub cua mas, yog li ntawd koj kuj txom nyem ib yam peb thiab lauj, yog puas yog? Koj kuj tsis xam kha ib yam peb thiab lauj. Koj yeej tsis tsim txiaj thiab na, yog li ntawd. Mas yog ntawd koj thiab peb no ces caus xwb, thiaj thauj xwb na. Mas kuv hais rau koj tias yog yus tseem hwm yus tus kheej hais tias yus yog ib tug neeg tseem ceeb xam kha no ces koj tsis txhob tawm tuaj nrog peb cov tub huab tub cua no sib cav sib ceg nyob rau saum no. Kuv hais qhia kiag rau koj li ntawd na. Tsis tas li ntawd kom koj paub txog hais tias koj tus tub Meej thiab koj tus nyab Meej no ne, Maum Ci nkawd no ne, kuv xav los nug koj hais tias ua li, tsis yog hais tias peb ntxub os lossis yog hais tias peb saib tsis taus nkawd, qhov no kom koj paub txog hais tias hnub no muaj lub paus thiaj muaj lub ntsis no puas yog? Nkawd yog tus pib tuaj mus lawm na, nkawd ua tsis yog tsis zoo lawm na. Peb twb pom qhov tsis zoo peb thiaj hais na. Yog li no peb hais ho txhaum nej thiab, es nej pib tuaj mus dab tsi na? Kuv hais rau koj na, Maum Ci thiab Ntxhoo nkawd lub neej yav nram ntej 30 hnub nram ntej nkawd sib hlub heev lauj. Koj tsis pom los koj tsis muaj qhov muag los? Koj puas paub txog hais tias koj tus Meej no na, nws nrauj poj niam vim nws tsis xam kha tsis tseem ceeb na puas yog? Yog neeg nyob yog nrauj poj niam ces yeej tsis tseem ceeb thiaj nrauj poj niam na, poj niam thiaj tsis yuav. Thaum nrauj poj niam tag koj twb paub tias koj yog ib tug neeg nrauj, koj yog ib tug neeg tsis zoo lawm, ua li cas koj tseem mus haub mus ntxias lwm leej tus poj niam thiab no na? Es koj twb paub hais tias qhov no yog kev cai plaub ntug lawm na, tsis hais nyob rau nej lub teb chaws Nyab Laj peb teb chaws Nplog no los ib yam no puas yog? Koj nyiag mus tham luag tus poj niam mus txwv lossis yog tias mus txwv, mus ua kom lub neej puas lub neej tawg. Kuv hais rau koj na, nyob rau nej lub teb chaws Nyab Laj, kuv tsis pom coob tiam sis kuv pom li ib ob leeg lawm, ntau tshaj ntawd tseem muaj. Kuv hais rau koj na, nej cov Hmoob Nyab Laj tom koj yog hais tias ib tug uas txiv neej mus tham lwm leej tus poj niam uas muaj txiv lawm, nej ntes tau nej xav mas muab ntxeev tiv qaib ncaws ntaus na puas yog? Tus poj niam ntawd nej xav mas muab hle khaub ncaws na, pom lub me paum liab pliv ntawd na, pes tsawg txoj plaub pom tag nrho huv tib si na. Es koj hais tias ua li koj tus uas tub Meej thiab Maum Ci nkawd no, nkawd zoo zoo no, nkawd yeej ua qhov tsis zoo los lawm sawv daws thiaj cem thiaj hais na. Qhov hais no nws tsis yog hais tias ntxub lossis yog hais tias saib tsis taus nkawd, vim rau qhov nkawd tsis hlub nkawd ne, nkawd saib tsis taus nkawd ne, nkawd ua tso rau saum huab saum cua no, lwm leej lwm tus cov tub huab tub cua no thiaj hais tias. Kuv hais rau koj na, Meej txiv ntxawm uas Lis Foom Xyooj na, peb ua neeg nyob, yus txhob pom luag qhov phem xwb os. Yus yuav tsum pom yus qhov phem thiab yus qhov tsis zoo thiab. Ua ntej yus yuav mus hais lawv no mas yuav tsum saib yus tus kheej kom zoo zoo seb ua li puas muaj tej qho uas cawm pliav lossis yog tej qho tsis zoo thiab no na, mas yus mam li mus hais luag. Mas thaum yus mus hais luag lawm thaum ntawd luag ho yuav tig rov qab los hais yus no ces thaum ntawd yus kuj tsis pom qab yuav muab ntsej muag mus ntsaws qhov twg thiab. Mas kuv los tham ob peb los li no rau koj, es kom koj paub hais tias Meej thiab Ci nkawd raug cem los tau ntev niaj ntau hli no, ntev niaj ntau hnub no, yeej vim yog uas nkawd ob tug no nkawd ua tsis raug txoj kev txoj cai lawm, ces yeej meem tso rau sawv daws qhuab sawv daws qhia, kom yav tom ntej no kom nkawd yuav tsum tsis txhob ua li ntawd ntxiv lawm. Tsis tas li ntawd kom koj paub hais tias koj tus tub Meej thiab koj tus nyab Maum Ci no na, zoo li cas yog ib tug tib neeg yog hais tias muaj siab muaj ntsws tiag tiag, yus twb sib yuav tau lawm, yus yuav tsum los ua ib lub neej kom ruaj kom khov, Tsis txhob hais tias hnov twg nrov khiav qhov twg na. Yog ua li no ne, ua li ne nej ua niam ua txiv nej yeej txaus siab thiab pom los yog nej yeej nyiam thiab? Yog hais tias nej yeej nyiam li ntawd ces kuv hais rau koj na, tom ntej no nej nco qab ntsoov os, mus ci tub nkeeg tsis ua noj ua haus los nej yeej tsis hais na. Yog tias hnub twg nej hais hais tias mus ci tub nkeeg tub nkig tsis ua noj ua haus, kuv hais rau nej os, tus tswv plaub yuav ua plaub rau nej ces yog Paj Zeb Thoj na, ci niam tais yawm txiv na. Peb cov tub huab tub cua no mas qhia kiag meej rau nej hais tias peb yog cov uas nyob ob cag ob ncig es mloog thiab saib nej xwb os. Nej txiav plaub txiav ntug tsis ncaj ces peb khob nej xwb na. Es kom nej paub li ntawd na. Peb cov tub huab tub cua no, peb saib raws kev ncaj ncees, qhov twg ua yog qhov twg ua tsis yog, peb hais qhov ntawd xwb os. Tsis yog peb ntxub lossis yog peb thuam es saib tsis taus na, qhov no yog qhov peb los qhia qhov ncaj ncees rau nej kom nej paub li ntawd na. Kuv hais ntawd rau koj na Meej txiv ntxawm uas yog Lis Foom Xyooj na. Yog hais tias koj tau hnov kuv ob peb lo lus uas kuv tshaj xo nraws tuaj mus rau koj saum huab saum cua no lawm, yog hais tias koj xav ua ib tug neeg tseem ceeb tsim txiaj, yuav lub koob lub npe kom kwv tij tej phooj ywg lawv hwm koj ces nyuaj tuaj quav ywv, txhob tawm tuaj hais lawm. Ho yog koj xav tias hnub no ces phem thiab zoo los muab lub ntsej muag tseem ceeb tsim nyog ua nom ua tswv no hle hlo ntag, yuav kiag ntsej muag dev ntsej muag aub looj kiag rau, txawm lwm leej tus yuav tsawm lawv yuav hais li cas los kav liam ntag lauj, tsuav hnub no tau nrog lawv sib hais xwb ntag no ces ua tuaj xwb ntag yog. Kuv hais no rau koj li ntawd na. Mas zoo siab kawg uas hnub no tau hnov koj ob peb lo lus lawm, es kuv vam thiab cia siab tias kuv muab ob peb lo lus no xa rov qab tuaj mus rau koj, es kom koj paub zoo tshaj qhov no ntxiv thiab hais tias vim li cas sawv daws thiaj tsawg koj tus tub tus nyab mus ci thiab uas koj tus tub tus nyab Meej no na. Ces qhia rau koj li ntawd na. Es nco ntsoov hais tias tom ntej no txhob ua yuam kev os. Yog hais tias tej tub tej ki lossis yog koj tej me tub me nyuam leej twg ua yuam kev li nkawd no ces yuav raug cem, yuav raug qhuab, yuav raug qhia li no na. Es zoo siab coj nej cov ua niam ua txiv nrog rau cov phooj cov ywg nej sawv daws los mloog kuv tham li no xwb. Es vam thiab cia siab tias kuv tham tsis tau ib lo tseem ceeb tsim nyog rau nej sawv daws tau mloog los nej cov ua niam ua txiv sawv daws zam txim pub rau kuv. Es yav no lawm tod muaj dab tsi no los peb mam sib cog los mloog dua, mam li tham ntxiv rau nej cov ua niam ua txiv sawv daws tau mloog dua thiab na. Es ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm os.